Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat naggapo. Ken ipagayam a Melchor manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Agtedted man ti luluak. Kabayatan nga isursurat ko daytoy pakasaritaak. Addaan akon iti pamilya. Idiaddan iti kolehiyo ti inauna nga anak mi, nag-abroad ti asawak. Mayat pay met ididamo. Ngam iti may kadwa a panagsubli na idjayen nga addamadlaw ko kenkwana. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Melchor. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Bakit? Nungay saan ka nagsubli di abroad? Sana mabalin lakay. Ado pa'y dagiti babayadan tayo nga utang. Ken may sa 2 taon pa'y sakbay nga aggraduar iti college ti inauna nga anak ta. Ay, kakaasi kami manen kadagiti ubing ang mapanawam. Kat, anos laang Sana bali, tamabiit laang dayta 2 taon. Huwanin na. Anyapay ngay. Ano sa kun ati aguray? Mapanakon anak ko. Sanyo ko maabaybay anti panagadalyo. Wan ma, di ka madanagan. Unma? Lakay, sikanti mangkita ka dagiti ubing. Ken, oray saan dakon nga itulod iti airport. Huwan bakit? Ang mga nudyak malapdan to manen ti baki. Kat makasangitak. O sige nga rodan, inakon. Sige bakit? Diyos ti kumuyog ken ka iti panagbiyahem. Igadyo ko mati agadal anak ko. Laglagi pa nyo. Nga dati inayo iti adayo. Nga agpatpatagabo. Tapno lang adda aramatan nyo iti panagadalyo. Wan pa, ni ading Diyos at ibagaan nyo. Ngamin, adan girlfriend na. Tilay bagbagamat manang. Barkadak lang dayjay. Numabalin, saan ka kumapay amaki girlfriend, Josh? Dahit akong panagadal mo ti into na rem. Uwan pa. Sikan tumot ngamin manang lili. Tilay bagbagam. Agpay sumat ngamin. Ala, gusto daytan. Basta tibaga kada kayo. Saan nyo abaybay anti panagadalyo? Kumusta nga Melchor? Manumot na bulan sipod nagsubli ni Maureen ni Jay abroad. Ang mga noadamot mabalin nga itadyo ijay audio kanya. Nana. Manulaan tinahod nga impaw iti asawak. Imanay lang nga inusar dagiti ubing. Isa pasinsa kayo kuman. Medyo mabayagan siguro. Ti panangbayad mi iti udi mi. Awan maitadyo. Ngam no agpost ti asawam iti Facebook. Kunam lano asino akabaknangan. Manun atawan da nga utang yo kanya. Nga maging gaita, di kay pala nakabayad. Pasensya kayo, Nana. Ang bayan nyo. Ilakok tinuang ko. Tapno adda pagbayad ko kada kayo. Apay nga ilakom tinwang mao Melchor. Kanya ngayon ti usar mga agtalon. Pagbayad ko ngamin iti utang mi, tatang. Agsingsingirin ni Nana Pidang. Nabayag dayjayin nga utang mi. Apay. Awan pa impaw iti asawam. Kinapudno na. Manmanon nga agpawit ni bakat. Manmanon tupay nga umawag. Nasayaaten no adda mamidwa iti makabulan nga umawag kanyak. Anya? Apay. Nag-require kayo kaday? Saan, tatang? Madlaw ko nagbaliwan ni Maureen. Tinmam na imatan ti panakilangan na kanyak. Atoy, nanapidang. Itad kong ti udi mi utang mi ken ka. Nasaya at mat. Pasensya kan, Melchor. Ngam talaga nga minakasapula kon. Maawatak, Nana. Da kami kit di ati pasensyaan nyo. Tanabayagsak bay makabayad kami. Ala, noan yaman dagiti na ibagak ang makasair a balikas.
Pasensya amlat ako man, Melchor. Wen, nana. Lili, imawag ka din ti inayo. Kaano ti panagawid na? Imawag papa. Ngam ko na namat asaan mi nga ibagbaga kada kayo. Taapay ka no? Jak amo papa. Amang ano kayat na kayo asurpresaan. Kaano ti flight na? Inton bigat. Ngam di ibagbaga nga imbaga kada kayo papa. Talaga ka di asaanan nga umawawag ni Maurin ken ka anak ka. Saan na pulos tatang? Pudnon sakit diti ibagbaga di kaduana iti abroad. Nga dalalaki na. Ay, panak nakampay nga umunan wag paisaw. Narigat ti agdardarasudos. Wen tatang, paliwak pa iti asawak. Ngam sapay kuma. Tawan kinapudno dagiti na ipalapayag kanya. Papa, adda kanon ni mama. Ngam nagdiretso da kano ijay bagyo. Ijay ngay ayandaan ti Maylin. Anya? Tapay nga iti nagdiretsuan na. Kat adamat balay tayo apagawidan na. Jak amo papa. Kuna ni Auntie Maylin. Adda kanon nang itulod kan kwa na ijay alalaki. Anya? Sino ka no? Day tatijak masigurado, papa. O sige, agrubata kita. Mapanak iti bagyo itamit lang. Kat saan mo nga ibagbaga iti inam, ti ipapan ko ijay. When, papa? Manang, sa dino ti ayan damawrin kinti kadwana. Ekwa bayaw. Diyak kaya ti mairamraman. No di mo kaya ti mairamraman. Ibagam no sa dino ti ayanda. Kayat ko akasarita ti asawak. Adada ijay papaabang nga kabalay. Nakisarita nga agnaud da pay laang ijay, tabakantikat nga ron ti may sa kwarto. Sige manang. Ibagam kanyak no sa dino abanda dayta. Tamapanak itamat lang. Ngampang nga asiyo. Saan mo apakpakaamuan ti asawak may papan iti kaaddak ditoy? Adda akong dito'y paraangan ti paggigyan ng damawrin. Sigun iti imbaga ni manang na. Iti da ito'y akwarto ti paggigyan da. Nuan yaman ti maduktalak. Ken may matanga kita. Tulungan na kumadyos ko. Amang tengel iti riknak. Diyak kaya ti makaramid iti banag a pagbabawyak. Agtuktok ako na. Awan sa amat tao. Asino dayta? Mabitlaang. Andaytan. Melchor, kasano nga? Kasano anamwak ngadda ka ditoy. Simple lang. Naglapayag ti daga, Maurin. Ekwa. Amok akaduam ti lalakim. Ayabam, tagsasarita tayo atalo. Agyaman at piniling ti rumban, Maurin. Kunak no napatpatag ti lalakim, ngamda kami a pamilyam. Pakawanan da ko ma. Amo ka di dagiti ubing tinapasamak. Ammo ti inaunang anak mo. Uy. Kasaritam di anak mo inton makasangpet ta. Agkid daw ka iti pamakawan. Melchor, napanmumat ka no sinoko ni Maurin ijay bagyaw. Uwan tatang. Kahit napanaknakam ti atap mo nga dalalaki na. Awan, tatang. Una, tanangag ko di mabasak ijay istor ni Imang. Nga iso kano nga ijay bagyo tinagdiretsuan na, taadda kano kasi narak na ijay. Awan tatang. Palso dayta.
Ay, Sarita lang dagiti awan maaramid na itibiyag na dayta. Lakay, adak ko maibagak. Anya dayta? Flight kon inton Martes. Anya? Duala a bulan, manipod simmangpet ka. Ita, panawan na kami manen. Uhan, pasensya ka no limod ko ti panagrinyok. Amok ngamin adinak palubusan. Anya ka matan maurin. Apay adi mo man la inyo man kanyak nga umuna. Ita, dandanin ti flight mo. Samo ibaga. Pasensya kan. Katanya pa ingay. Uray jak kumakayat. At dapay nga rod maramidak. Melchor, apay, nagsubli ni Maureen, ije abroad. Wen, nanapidang. Anya ngay nga rod dyan nakitak a post na idinaminsan. Nailawan na la siguro. Gapota inikat na matladakos. Kaano yung anak kita, nana? Sa anak namin nga active iti Facebook. Gaputa taltalon lang ti ayan ko. Idinaminsan laeng. Kan kaslamot ijay bagyo ti ayunda. Amangan matno nabayag a picture na dayjay, nana. Ay, jak amo Mabali na kasta. Adda ka din nakita yung nga inpost ti inayo. Nga adda kadwa na lalaki. awan mo't nakitak, papa. Diyak amuha ka ni Manang Lili. Ada nakitak, papa. Inikat na matla ang adagos. Ngam na isave ko dito yung cellphone ko. Nan, kita man. Mabit lang, papa. Oh, adtoy. Iso ka di data ti lalaki ang nakasarita yung idi. Apay, Manang. Asino day ta lalaki? Kitak man. Picture nan samot lang, hindi namin sanday to'y. Pagkunaam nga idi na minsan lang dayto a picture, Josh. At the time watermark na. Oh, day taman ti date na. Nabit lang tayo zoom ko. Wan nga agpaiso. Kunak man no nagsubli ijay abroad ni mama. Asaya tay mawag ka, Maureen. Ayan mo ita. Katadak dito balay ti amok Ngam awanda. Napanda nagtur. Talaga natangkan mo ti ulbud mo niya. Apay ti kunam. Mamati nagsubli ka dita abroad. Anya manen day tangay bagbagam. Nakangag ka manen iti sayang gosen. Katpatpatsam matla adagosan. Saan lang asayang guseng dayto Tadda pamaniknek ko. Apay, ti kunam, jak amo nagsinublian kayo iti lalakim? Ay, jak amukan ka. Ala, makamo ka man langan, no asino ti patsam. Gusto umanday ta pa naging inom mo iti harak, Melchor. Aldaw rabi ilat ta na day tagin inom ti aramidem. Baybayan na lang, tatang. Kaya't ko lang malipatan iti uray apagkan ito ti saam amarikrik-nak. Kaslamabriat ti barukong ko iti naramid ti asawak, tatang. Ay, unay matngaminan ni Maureen. Di man la nagpampanunutan. Talaga mas pinili na ti lalaki na. Insukat na kami a pamilya na iti dayjay a lalaki. Nagtured tinakam na, ta inulbudan na kami. Tagayam, kadandanan ti lalaki na. Balang kantis ang babae. Ala, husto da itan, barawk. Tanangam kumalat at ipanagsasaom. Tauray kaskasanaw, isupay latina, dagiti anak yaw. Sino ti sumurot kanyak? Mapantayo ka sarita ti inayo di bagya. Apay lang nga mapanyo ka sarita, papa. Baybayan yun. Tawan mo't latser-serbina. Saan na tayo napagan Tain sukat na tayo na namin pinsan. Diyos, tangiwat mo. Agpay sumat. Lalakero. Mangibabain. Jack sumurot. Tamangan nuan niya pa'y timaramid ko. Sika, Lily. Umayak, papa.
Ado ti kayat ko nga ibagakin ni mama. Unayin, dahito'y nga inaramid mo, Maureen. Apay ang naaramid jo ti kasta, mama. Mano ti tawin yun? Di kay kadimabain iti bagiyo. Mabalin ka di anak. Bayan na kang pailaang nga agsarita iti amayo. Saan? Agsarita kayo asi sa sango ak. Tapno mga ko ti pagsaritaan nyo. Pakawanin na ko, ma. Pakawanin nak, Melchor. No ininot, anapukaw ti panagayat ko kan ka. Jakmat inggagara ti amin. Di ko nayo kiti. Managing bubukod kayo, mama. Tila ang bukod yo ang pagragsakan ti pinanunot yo. Di yo pinanunot ti madadail a pamilya yo. Anak, No kasta. Mas pilyam ti lalakim. Ngem ti pan nakaurnos ti pamilya tayo. No kasta nga rad. Lipaten. Ken punasen na kamin a mamimpinsan iti biyag mo. Awan metten ti sublyam pay a pamilyam. Taibilang dakan anatay. Nagawid kami nga agama, ket manipod idi, saan min anadakdaka mat ti may papan iti inada, no agsasarita kami. Awan metten ti damag ko may papan kini Maureen. Kastan, ket agyaman ak iting kay panangidrama, iti pakasarita. To'y pagayam mo, Melchor. Pagayam Melchor, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Nasakit man tinarami ti asawam, tadi na pinanunot, amas napatpatig kayo a pamilyana. Angam anyangay nga rod, no kasta ti kayat na. Ala, ipaay mo ti amin na pamateg, ken atensyon mo kadag iti anak yo. Sika itan ti agpaay nga ina ken ama iti pagtaangan nyo. Ituloy mo ida nga iwanwan. Ket saan da kuma atultuladan ti inaramid ti inada. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Melchor. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalin Roman. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat naggapo. Iti pagayam ang nagpailingad itinaga na Melanie, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapo iti madi nga aramid ti kabsat ko, nagbalin ang nakakaasi ti biyag na. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Melanie, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Talaga ka di nga agpaiso ti atap yung nga dalalaki ni Manang Amelia, bayaw? Adon ti nakakita, akakuyog na ti lalaki na, Melanie. Anya nga rod ti planong ita. Saan na nga aklunin? No agdamagak. Iso ajak amo, no anya ti aramida ken kuana. Awan mat ebidensya nga dalalaki na. Siyak ti mababain bayaw. Gapo iti kasi nga aramid ni Manang Amelia. Tilang pagdanagak. Kanayon nga agsangsangit ti anak mi. Numangmangeg na ti may papan iti inana. Ang mga numaapektaran ti panagadal ni Bea. Di ka madanagan bayaw. Kasaok ni Bea. Saan pa asimang pat? At dapay lang di pagadalan da. Urayek latan. Kayat ko ang makasarita. Nasaya ata si Mangput kan, Bea. Apay ka di, auntie. Inururay dak ka di. Juan, adang amin kayat ko nga ibagakan ka. May papanitihan niya, auntie. May papankin ni Manang Amelia. Noan yaman timang mangag mo nga ibagbaga dagiti tattao. Bayam ko malatan. Saan mo nga ipalubos ang madadaal ti panagadan mo? Gapu ka dagiti mang mangag mo.
Nakababain, auntie. Agpaiso nga nga dalalaki ni nanang. Agpaysuman wano saan. Saan mo kumaapagparikutan dayta. Tinapatag, saan mo abaybay anti panagadal mo. Nalawag ka di? Wan, auntie. Di ka madanagan. No lakit di lalaingam ti panagadal mo. Tulungan ka ang makaadal. Agpaiso, auntie. Huwag ka anakan. Kan saan ka ang madanagan? Kasaok ni Manang Amelia. Anya ka diti mapaspasamak kan ka Manang Amelia. Agpaiso ka diti agwarwaras adamag. Ibagakon kan ka ti agpaiso, Melanie. Saan kon nga ay ayatan ni Jaime? Awanin apulos riknakan ko, ana. Anya? Amom ka diti bagbagam Manang. Asawam ni Manong Jaime. Saan arumbeng ang makirelasyon ka iti samali? Awanan maaramidak. Kasaan kon nga ay ayatan. Diyak maipilit ti bagik. Kasabalin ti ipitpitik ti puso. Anya ti planom ita. Sumurtak ka ni Andy. Amom ka diti sasawan. Kasanon ti anak yo. Saan ka kadi amaasyan kinibeya? Ni Jaime ti makaamon kan ko, ana. Amo ka saan na abaybayan. Maiturad mo apanawan ti anak mo. Gapulaang iti lalaki. Mabalin ka di, Melanie. Saan na ko napakibiyangan? Amok ti makapasaya at kanyak. Iso asaanan ang mabaliwan ti desisyon ko. Bukasta, saan mo pa yan naibaga ka dagiti agama? Ti imbagakan ka ni Manang Amelia? Saan pa'y? Jak amuno kasano nga ibagak. Kasla maim-imagine kun no kasano ti panagladingit dagiti agama. No ibagak ti plano ni Manang Amelia. Apay akas jay ti kabsat mo. Saan mo ten a teenager? Tapno mainlab iti sabali a lalaki. Jak met amuno anya ti panunot ni Manang. Di naman la mapanunot ti anak na. Panagkunak, nasaysaya at nga ibagamon ka dagiti agama ti plano ti kabsat mo. No ibagak, anya ti mapasamak. Agsungbat da nga agasawa, adengdenggan ni Bea. Panagkunak, bayakon apumanaw ni Manang. Isumat la tinagkuna nga awanen panagayat na kini Manong Jaime. Para anya pa'y laang agdenada. Bayam apumanaw, kat aramiden nan ti kayat na. Siyaklat tan ti makamo kini Bea. Saan ko abaybayan? Tulungak iti panagadal na. Ala makamo ka nga rod. Amom ka di anak itaray ka nun ti kabsat mo iti lalaki na. Saan pa'y? Ngam amukon akas na ti aramidan na. Apay nga rod asan mo alinapdan. Apay asan mo nga imbaga iti asawa na. Panagkunam ka di kat adda maaramida. Wen ngam nila kay na ti manglapod ken kwa na. Panagkunam ka di. Addamat lang ang maaramidan nila kay na. Naulawin ni Manang Amelia iti sabali a lalaki. Awanen ti panagayat na iti asawa na. Ay, kaasimot ni Jaime ken ni Bea. Awanen maaramidan ta. No di ti mga klon nga awanen ni Manang Amelia. Simurutan iti sabali a lalaki. Sa dino ti papanamba kat? Mapanak iti balay da bayaw. Kumusta ak ida kini Bea? Ay, nasayat mo't nga rod. Siguradong agladladingit ita dagiti agama. Dayta nga rod. Amok akasapulan dak amangan dingay kadakwada. Patibkermlatan ti pakinakam dagiti agama bakat. Takaasi damat. Talaga akas ta ti aramidak lakay. Sapay la kumabakat. Tasaan mo mat nga aramiden kanyak, ti inaramid ti kabsat mo. Iti anya ko maaga po. Limpyo pa'y laang ti utak ko, Bonnie. Wen, angaw ko lang dayjay, bakat? Ala, mapan ka nga rodan. Nasakitin hakam ko iti narahamid ti kabsat mo, Melanie. Inayat ko iti kastaunay. Ngam kasday laang ti isubad na kanyak. Siya kung tagkidkid daw iti pamakawan iti inaramid ni Manang Amelia, Manong. Maawatak ti marikrik na. Dumteng to ti aldaw. Apagbabaw yan na dayto nga inaramid na. Ikarkararag ko. Asapay ko mata makalipat ka iti dayto nga inaramid ni Manang. Diyak to mapakawan ti kabsat mo, Melanie. Maawatan ka, Manong.
Maawatak ti sakit amarikrik na. Kumusta ka matkan, Bea? Nagsakit da ito nga inaramid ni nanang kada kami, auntie. Patibgaram ko matipakinakam mo kaanakan. Saan mo nga ipalubos ang madadaal ti panagadal mo? Apay anay tulad ni nanang tinangpanaw kada kami, auntie. Uray siya. Saan ko matlaang amo ti sungbat ti saludsod mo kaanakan? Ngamno ka sa pulam ti maysa nga ina. Adda aklang dito'y asidadaan adumngagkan ka. Imbag ka pa'y, auntie. Tanasingpat ka. Sana kasla ka ni nanang. Si kalangan tinagbalin nga inak. Kagurgurak ni nanang. Iti kaano man. Saan ko ang mapakawan? Gapoy iti panangpanaw na kada kami. Saan ka kumangagsaw iti kasta kaanakan? Uray anya pa iti mapaspasamak. Inam tulat na. Utang mo tibiyag mo iti inam. Unay saan na kuman ngayon yan, anak? Nabaybay anak tumat lang. Wano isukat na lang iti lalaki. Nagdakas nga ina ti inak, auntie. Nakabutbutang matanday taas aw ni Bea. Huwag nga ron. Madlaw at tumukno sa dilangit tigura na iti inanan. Amangan no saan nan amapakawan ti inana iti tong palbiag. Ay, day tamot ti pagbutbut ngaklakay. Ngambasol matlaang ni manang no apay akas jay ti anak na. Saan kalatang agsardang amang bagbaga iti kaanakam? Narigat matlaang. No adda imimpanan na asakit tinakam. Wan, bayam, kanayon ko idabisitaan kini Manong Jaime. Damag ko apirmi ka no nga unget dagiti agama iti kabsat mo gapo iti naramid na. Amo kun dayta, gaputan na kasaukon dagiti agama. Sigun pa iti damag ko. Arigla ilunod dati kabsat mo. Ay, diyak mo't ida mapabasol no maminsan, auring. Uray pa'y kabsat ko ni Manang Amelia. Saan ko mo't akanunungan tinaramid na. Muapay mo't ngamin anain labi ti sabali a lalaki. Kat adala nga ruda na asawa na. Aramid ti demonyo. Ket ni Manang mo't nagpasulisog. Anyan to nga tamot ti kasasad na iti sidong tinakitarayan na. Dayta ti saan tayo nga amo. Sapay la kumaa. Taayatan mo't dadya alalaki. Akas iti panagayat kan kuana ni Manong Jaime. Itata nakaturpos kan iti high school. Anya kurso ti kayat mo nga alaan, Bea. Ay, diyak kayatan ti ag-eskwela, auntie. Kayat kun ti agtrabaho. Nakatulag kun ti mahisabar kadak. Adagur uray at trabaho para kada kami. Ngam ka anakan, may mayat matlaang no makaadal ka. Iti kasta, makabiro kanto iti nasaysaya at trabaho. Sana sumrek kanyak ti adal, auntie. Marigatan hak. Ken nakapsot ti ulok iti pagadalan. Ngam iha. Saanen ang mabaliwan ti desisyon ko, auntie. Diyak kayat ti agadal. Kayat kun ti agtrabaho. No kasta, agkasaran ni Bea. Wen Melanie, masikog paikit din na. Ay, di namot ngamin kayat ti agadal. Diyak manam mo. Disidido akmat amang paadal kan kwa na. Nagagat mat iti nga agadal. Ngam siguro, epekto ti panangpanaw kada kami ni Amelia. Isuan awanan iti ganas nga agadal. Ngam imbaglaangan ta ikasarti na kasikukan ko na. Day tamat ti pagyamyamanak, Melanie. Asin mo ta dahi umawawang. Numero mo lang. Ay, sumbatak man lang. Hello? Hello, Melanie. Manang Amelia? Si kakadi daytoy? Siya nga agpaiso. Sa dino tayan mo? Ibagak to kan kain doon, madamdam. Sa dino ti address ko.
Taumay na kumasukunan. Nakakaasi akitan, Amelia. Pinanawan nak ni auntie. Gabutan na bayagan nga agsaksakitak. Stage 40 cancer kon. Kat adantaning tibiyang ko. Anya, Dahito'y sigurong tidusak, iti nagpasulak. sige manang. Ibagam kanyak no sa dinot ni ayan mo. Umay kasukunan. Ad ako maipagpakaasi kan ka, Melanie. Kayat ko ang makita ti anak ko kan ti asawak. Tagkid dawak iti pamakawan kadakwada. Sige manang. Mapanak iti ayan da. Kit ipakaamok ti kasasad mo ita. Amom ka di nga addan apo ko. No kasta. Nasapa anak ki asawa ni Bea. Wala, tasaan namot na kayat ti agadan. Ti ko na ni Manong Jaime. Amangan nun naawanan ganas nga agadan. Gapo iti panang panaw mo kadakwada. Kayat ko unay ang makita ti anak ko, Melanie. Kastamatan ti apo ko. Sige nga rod manang. Mapan ko ida sukunan. Anya, no kasta, nadusan, gapo iti san anasayat nga aramid na. Kaya't nakaama kita. Iso apang nga asim tagpakita ka kuma. Sakbay nga ipulang na tibiyag na. Anya pa'y lang agapo, anti. Saan ka di pinanawan na kami? Ita, kaya't nakpailang makita. Please, Bea. Uray anya pa'y tinapaspasamak. Inamlat tamat. Uray ipagpagapumla kuman kanya. Agyaman ka. Tain may kayo iti amam, anak ko. Nakaragrag sa akak, tanakita ka na. Kaya't ko ti akid daw, iti pamakawan kan ka. Gapo ka di takasta ti kasasaad yun. Iso amalagip da kami. Bea, pangaasim. Makisarita ka kuma iti nasaya at iti inam. Gaputa mabalin amay sa kadag iti sumarsaro nung aldaw. Kat saan mon ang makasao ti inam. Aging ka kadita. Nasakit pa ilang tinakam mo kanyak. Saan na ka din ang mapakawan, anak ko? Ti Diyos ti pagkidawan nyo iti pamakawan, nanang. Sorry, anak ko. Sapay la ko mata mapakawanak. Ngamdakulun aragsak, ang nagpakita ka kanyak, anak ko. Pakawanan na ko, ma, Jaime. Nagbasula ka na kayo, iti anak ta. Saan mo na panunutin, Dayjay, Amelia? Nabayagan, Dayjay, pasamak. Napukawan ti sakit amarikrik nakparakin ka. Iso napakawan kameten. Agyamanag. Ngam ti anak ta. Amok sakit pa ila ang tinakam na kanyak. Patyak amalunag tumot laang ti puso ni Bea manang. Kit mapakawan na ka. Sabay la ko, Ma Melanie. Tamapakawan nak ti anak ko. Nukas dati mapasamag. Taragsaga kon amatay. Napakawan matlaang ni Bea ti inana, Mr. Lonely. Nakita ti panangasikaso na iti inana iti maudi agundaway. Iso nga amok, ang napakawan nanda ito'y. To'y pagayam mo, Melanie. Agyaman nakpaga, Melanie, iti dito apakasaritaam. Kat ti makunak, ababalaeng tibiyag tayo dito'y lubong. Iso nga agaramid tayo kuma, iti nasayaat. Iti kasta, lagi pento dagiti ipatpatig tayo iti biyag, dagiti nasayaat, anar-aramidan tayo. Asaan ket, adagiti madi, anar-aramidan tayo, ti pakalaglagi panda kada tayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Melanie, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540
ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan na Melba, adinan inlanad, te address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Longley. Adda agar-aram kanyak, ngem awan panagayat ko ken kuana. Nupay kasta, sinong batak lata, gaputa na singpet, abaro. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Melba. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Apay ka di nga da ka manan. Umay kayo like ka ni tinatang. At to'y Idi sumdita. Kat pumanaw kan. unay kamatan. Kasla di na kayat ang makita. Talaga addi ka kaya't ang makita, Jerry. O ala, inak nga rodel. Inyagan ka lang itinatang. Ingkan, kat di ka nagsubsublipay. Unay matan ti panagsasaom kan ni Jerry, Melba. Inabog mo akas layop. Masurunak nga min tatang. Kanayon nga umay dito'y balay. Anya nga raud, kat kaayan ayat mo, mat. Kasla kayat kun nga i-break. Anya, kaano lang asinong batam? Ita, i-break maun. Kasla saan ko gayam nga ay ayatan, tatang? Ay nasingpat abaro ni Jerry. Kan nagagat nga agardain. Uray man. Ala adakan kan we break mo. Ngam iso ti kayat kau aparakan ka. Nagbabawi ak anang sungbat kan kuana. Tas saan ko gayam nga ay ayatan, tatang? Amok nga dan kayan ayat mo, Melba. Ngam kayat kalatang armen. Sapay lang umata, di ka gumura kanya. Brando. Kasla nga rod kayat ko nga i-break ni Jerry. Kayat asawan day ta, asaan mo nga ay ayatan? Saan ko nga ay ayatan? Ay, ngam no apay nga min asinong batak idi. Katsak, adda ka din namnamakan ka? Saan ka ngagbabawi no sungbatan nak, Melba? Pag ko na asanak nga agbabawi no sungbatan ka. Adayo anatataerak ngam ni Jerry. Ken adda na saya tapanggadak. Mangup opisina. Idinto ta ni Jerry. Kat agargar din lang. Sige. Panunutak pa'y anaimbag no sungbatan ka no saan. Sige, panunuta man na imbag. Kat kas itinakon-akon, saan kantong agbabawi no sungbatan nak? Ay na, kasinsin Melba. Saan mo apat-patyan day dya, Brando? Playboy day jay. Kinapudno na, ex-boyfriend ko day jay. Anya? Kaano mo ta nagbalin a boyfriend mo ni Brando? Nabiit pa'y. Sinong bata kadagos idinagaram kanyak. Ngam in-break ko matlang nga dagos. Ngamin, naduktalak asaan la asyak ti kaayan ayat na. Kasta? Iso adi ka agbidot amang sungbat kan kuana, insan. Ngamin, agsusukot ti kaayan ayat na. Kasinsin. Mas kayat ko pa ni Jerry aparakan ka, ngam ni Brando. Naamiris ko asaan kagayam nga ay ayatan, Jerry. Iso nga, agbreaktan? Melba, Sinungbatan ka idi, gaputan na singpet ka. Ngam, saan ka mo't gayam nga ay ayatan? di na ka di masursuro nga ayatan. Saan? Iso nga agbreaktan. Ngam, Sorry talaga, Jerry. Ngam inamiris ko ana imbag ti riknak. Kat talaga nga awan riknak kan ka. Sorry. Anya? Iso matlagayam anakita ka makiin-inom ni Jerry ija istor ni Nana Maring. Tagayam, in break mon. Oh, makitam? Aginom gayam day dya lalaki. Kunak man na singpat. Itala ang anakitak nga aginom ni Jerry. Ay,
Kasla maasyanak kan kuana. Apay ang maasyan ka kankwana? Gaputain break mo. Idinto ta napudnukan ka. Saan kong ay-ayatan? Ala Sapay la ko man, ta saan kantong agbabawi. Tano siyak tarman na. Sigurado asong bata. Anya? Kayat mo asawan? Agayat ka ka ni Jerry? Saan mo't kit di? Anya ti amom. Amangan no agrusing to ti panaghayat ko ken kuana. Ala, makamo ka. Awan na sakit abakrang ko no armon na ka. Kat batam to. Ala mangantan Melba. Ramanam da ito'y natang alinutaw. Petchay, linaw kak iti karne. Nagapon day taan nateng. Inted ni Jerry Apay payla ang amangted iti nateng. In break ko lang arudan. Agpapagayam tayo latakanaw. Uray in break moon. Ay, nagpuskulakit din ti rupa na aya. Ay na Melba. Awan basol ni Jerry kan ka. Tapag sawam iti kasta. Nasingpat abaro day jay. Oray man. Alakit din, mangantan. Mangan kayo lata. Agluto ak iti sabali asidaak. Jak kayat day tanateng nga inted ni Cherry. Amangan no adain laok na dita apang paamo. Anya? Ay unayan ti kasta apanunot mo, Melba. No di mo kayat, saan laeng? Adi kakat agsaw iti made. Tadakas dayta. Kanayon ka kadi dito'y diskuan, Brando? Una. Mala, uminom ta. Saan nga uminom? Uminom ka lata. Uminom ka. Oray basit laeng. Oh, sige. Ag-enjoy ta pa'y laeng dito ya. Madamdamatan tong agawid. Itulod na kadi iji balay ni? Una. Di ka nga rod agbartag tapno maitulod na. Di ka danag. May tulod ka. Sige kidi. Uminom ta. Anyati. Ni Brando, ti kahabay ko dito'y kama. Uwan. Malagip ko na. Nabartag kami di rabi. Hoy! Brando! Agringkan! Brando! Oh. Melba, nakaring kagaya man. Nabartag tayo di rabi. Wan, iswa dito idagos ko tinagawidan ta. Brando, kasano da ito yan? Nas ka na takdaram ti dayaw ko. Anya? Takdaram ti dayaw ko. Kunam nga ay ayaten nak. Nga rod, ikalay sana. Ala, agawid kan. Tayo na ko nagtrabaho. Maladaw ako niti trabaho. Kaano nga umay kay Jibalay? Makitan to. Anya makitan to? Umayak tulat ta. Urayan ka No di ka mauray, umayak to dito'y dagos mo. Si kamat ti masabat ko, Melba. Anya ko no siyak ti masabat mo. Di ka pasalsali iti dalan. Apaya kaslad na naramida ka basol ken ka. Kaguran akmatan. Wan, kagura ka. Gapo ta pasalsali ka iti dalan ko. Kumusta kayo ni tikayan ayat mo ita? Siyempre, naragsak kami. Nasayat no kasta. Sapay ko mga rod, tagtultuloy ti ragsak yu adwa. Wan, talaga naragsak kami. Kat sa anak ang nagbabawi anang sungbat kan kwa na. Sinarungkaran nak ni Jerry Ijabalay. Kasla kayat na ti agaram kanya. Oh, di sungbatam. Amom, nasingpot ni Jerry. Kat saan nga agbabawi ti balasang amang sungbat kan kuana. Oh, di sungbatam. Saan nga tanga agsakit tinakam mo? No sungbatak ni Jerry? Apay ko ma. Ay na, addan boyfriend ko anya.
Okay. Sungbatak nga rod ni Jerry. Imayak man nandito'y dagos mo. Tadi kamot maurayin as sumarong ka rin balay. Sige, apay ko mapagkadkadan ka. Kat si kamis mo timay. Anya ti kayat asawan ti kasta nga imbaga? Di mo ka di pa'y lamaawatan? No apay adi ka sa rongkaran? Anya ti kayat mo asawan? Saan ka nga ay-ayatan? Anya? Ngem no kayat mo lata ti umay dito'y dagos ko. Nawaya ka. Ngem laglagi pam, adi kan kayat. Kalpasan ti amin? Di na kun kayat? Dang nga kamot ita. Ala, rumor kan dito'y dagos ko. Angem no kayat mo lata ti maturog iti habay ko. Ayos lata. Ngem laglagi pam, adi kan kayat. Kasta itan ti sawom kanyak. Awanan ka itibain. Anay ka. Apay ngagtungpa ka ngay. Harakupan ka man langin. Ibatan na! Harakupan ka. Takastamot ti kayat mo. San ayan? Ibatan na ko na! Agin papakipot ka pa'y lang. Awanan ka itibain, Brando! Nagbabawi ak anang sungbat kan ka! Anya da ito yan aramin ko. Awanan pa inday chaya, Brando. Day, balasang ko. Apay nga agsangsangit ka, dito igit ti kalsada. Iko. Agawid kan, balasang ko. Ano? May saka ka di abala? Sana kabala, nana. Diyak lang amin kabailan ti sakit tinakam ko. Iso nagtugawak latan dito igid. Ay. Amangan no anya ti dakas nga aramidam. Kaya't kunti mapukaw dito ilubong, nana. Kunakun ka, takas ta ti pampanunutem. Ala, umay ka. Sumurot ka kanyak, di tabalay ko. Basol mo at talaga. Gaputa nagtalak ka launay iti boyfriend mo. Agtatagsun akon, nana. Kat anya ngay nga rod. Takdaramon kandi ka agaramid iti maikaniwas. Nana. Kinapudno na, agpaadata iti kapadasan. Tinalikkodan na, tinakasikog kanyak. Ang awan anyaman na. Pinadakkel ko ti anak ko. Agingga ang nagbaligi iti biyag. Kat ita, adan ija abroad. Balsak na siya, Brando, nana. Liklikam ti agibales. Saan anasaya at dayta? Aywanam kit day ti salun at mo. Tapno na salun at to, ti ipas ngay mo. Madlawan day tatyan mo, Melba. Nagbiiti pa naglabas ti aldaw, tatang. Manulaang nga nabolan ti orayan kat agpas ngayak kon. Kahit anya nga road, sikatin ang pili iti dayta. No kumata ni Jerry ti kinayat mo, di nasayaat ko ma. Tatang, Naplanon ti kalaysada Amanda kan Jerry. tatang. Naragsak ni Amanda. Gapaw ta nasingpat abaraw ti pakikalaysaan na. Sinayang mo ni Jerry. Melba, umay kaawisan inton kalay sami ka ni Jerry. Itapay laang. Kablaawan kan kasinsin. Uwan, nagasat ka. Gaputan ni Jerry ti pakikalay saam. Nasingpot ni Jerry. Awan makunakan kwa na. Uray may salaang agar dinner. Ngam nagagat. Numabalin, di na kayat ti aginana.
Tapno laang maasikaso na dagiti mula na. Takayat na makaapit iti ado. Para iti bangunan minto a pamilya. Nagasat ka. Idinto ta siya. Kastoy, agpas ngayak abalasang. Sana bali, kasinsin. Ada kami at tumulongkan ka. Iti kasapulam. Adayo ang nagasgasat ka ngam iti siyak, Amanda. Kasinsin? Sayang. No saan ko kumanga in-break idi ni Jerry. Nalabi, siyak di kalay sana. Kasinsin? No pa'y kasta. Naragsakak para kan ka. Gaputan ni Jerry ti makatuluyam. Kablaawan ka iti umadanin akalay sayo ka ni Jerry. Nagkalaysada Jerry ken Amanda, Mr. Longley, ket naragsak ti binangon da a pamilya. Idinto ta siya, naliday ti adda a panagbiag ko. Tuy pagayam mo, Melba. Agyaman pagayam Melba iti daytoy a pakasaritaam. Ala, adal ken ka daytoy a napasamak, Melba. Ket ipaay mo ti pamatig mo iti anak mo. Naliday ka man, gaputa nagtalag ka iti manangal lilaw nga amana, ngem iti likudan dayta, amok anaragsak kalatta, tanaaddaan ka iti anak, amang ipaay iti liwliwaken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti nagan a Melba, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Computer recording technician Leonard Ributazo. Kan musical scoring Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo ken ipagayam Amelay iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ubingak pay idinagsina dagiti naganak ko. Dayta ket gapo iti kinasilosa kan kinanager ni nanang ko. Ingkarik iti bagik asaan to nga agbanag iti sina ti pannakirelasyon ko. Tadyak tutuladen dagiti madi agalad ni nanang ko. Agtawenak iti 20, idi maddaanak iti kaayan-ayat. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Melay. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Oh, kumusta ti adda boyfriend na? Italaang manan nga agkita ta Manipod na addaan kay ti boyfriend. Awanen oras kan panawan mo para kanya kagayim mo. Siyempre, nas ka nga ikak itinaan anay nga oras ni Jonathan. Amom no apay ama dagiti lalaki kadagiti GFs da? Tapay. Gapo taawan oras da kan panawan da. So, kayat mo asawan, inal daw kayo nga agkita kin ni Jonathan. Tapno saan ang ma-fall out of love kanyak ni Jonathan. Ay na friend, in love kan samot una yan kan kuana. Anya ti panagkunam. Panag ko na. One. Amom, panagkunak nasaraka kun ti soulmate ko. Ket ni Jonathan daytan. Oh. Hello, love. Nalpas ka din ti trabaho? Hello. At ako maibagakkan ka. Oh, anya dayta? Agaw-awis ngamin dagiti babarkada. Numabalin kat rumor kami kano ita arabi. Agiinom lang ka siya. Mabalin ka di, lab? Mabalin Uray akla nagnervyos. Takunak no agungat ka. Apay ko mga agungetak. Maawatak anasken mo't asumurot ka kadagiti babarkadam. Agyaman na ka. I love you talaga. Bye! Bye, love!
Nagmayat pag na dito yung park niya. Wan nga rod. Kita mo. Nagato dagiti agdedit. Ay, umapal ka manin. Apay ngamin apinalubusan ni Jonathan amapan makiinom ka dagiti barkada na. Apay ko maalapdak no iso ti kayat na. Nasingpet ka launay a girlfriend. Amom, idi, ni mami, tunggal agpakada ni dadik amapan maki-birthday di ayan ti barkada na. Saan na pa'y analpas ti ibagbagana, bugbog kawanan ni mami. Ah? Ay, nagkaasimot nga rod ni daddy ma. Iso na sursuro ni dadik ti aglibas no ada kayat na apapanan. Saanan nga agpakpakada no ada kayat na apapanan. Iso ano nabartek nga agawid, permi ti apada ka ni mami. Ay, nagkasang batan. Iso ajak kayat ang mapasamak day takada kami ka ni Jonathan. Uray ag boyfriend kami pailaan. Kayat ko abumayag ti relasyon mi. Forever, saan ka di? Dahita ti tartari gagayam apagbalinan ti relasyon nyo. Pasensya kan, babe. No naladaw ngay may kasinundo iti office yo. Nabayag ka na nagururay? Saan? Karurwar milaan. Kwa, traffic namin. Maawatan ka. Saan ka nagpalawag pa? Aglugan kan iti motor ko, tagawid tan. O sige, ngam inayadom ti ag-drive Wen, di kagdanag. Ada akon manang. Nakita kijitawa di nagsardeng ang motor. Iso ka di dayjay, ti boyfriend mo? Uwan manang, ni Jonathan. Apay adi mo pinastrag, tamamam mo kumamat. Masapul ka nung agawi doon, tanabannog. Ay, kunak ano, umay mangan dito eh. Managbabain ni Jonathan manang. Ngam, adan to aldaw, ama-am-am mo yung matlaang. Melay, umay ka dito eh. Darasang. Apay? Kitaam da ito impose a picture di gayam ni Jonathan. Oh. Adada mo titimay sa abar? Kan saan la adaytan? Kitaam mo, adda kanya-kanyang partner da. Ni Jonathan mo, adda nakasadag a babae iti abaga na. Aywan. Kasla, nabartok mo day ta babae. Oh, anya ti mariknam? Siyempre, agselo sak. Komprontarem ni Jonathan. Saan ang mabalinday tangar aramiden na? Talagang sa agpapada amin dagiti lalaki. Isungarod akasaritam. Nasken ama-amwan na ama ditiriknam iti daytoy anakitam. Aglugan kan dito yung motor ko, tagawid tan. Jonathan, ada kumakayat ko adamagan kan ka? Anya dito? Ada nakitak a picture yu kadagiti barkadam. Kat, ada partner ti tunggal may sa kada kayo. Dayjay? Awan dayjay. Katrabahuan mi dagi dya babae. Kasta ka di? Akselos ka? Ha? Saan? Apay ko mga agselo sak. Ay, kunak nagselos ka. Kahit apaan nakas inaramid dagiti girlfriend dagiti barkada. Nagpalawag kan. Husto daytan. Apay ko mga agungatak pa. Iso alab na lab ka. Gapo iti daytang agalim. Di nakarakupon dito igiti kalsada. Nagado ti taong aglabas. Kababain. Ala, dong saag kan. Umunag ka pa'y di tabalay. Apay ngay? Naitulod ka ba dito balayo? Idi pa ngamin akayat na kaamaam-am mo ni manang ko. Iso ka di lang ti adda dita balayo? Uwan, agnanaag ngamin iti sa bali abalay dagiti daduma akakabsat ko. Mabahin na kita. Next time tulatan ayam amunak. Sige, saan ka pilitan? Sige, naskan nga gawid akon. Bye, love. Bye. No kasta ti lalaki, may salaang ti kayat na asawan. Anya day tamanang? Asaan na ka nga ay ayatan? Anya matan. Dayta ti pangibasaram iti panagayat ti may sa akaayan-ayat, mana? Mamin ano laang mat nga umanag dito'y balay tapno maam-am mo?
Di mo ko maiyaramidan ti issue day tamanang. Ibagbagak lang, ha? Panagkunak, da kami ti agkagasat. Tamanipod idinaadaan kami iti relasyon. Nasurok 5 bulan ng tinapalabas. Saan kami pa'y anagap-apa apulos. Saan pa'y? Diyak mamati. Kasano kat man nakaawat akmat ngamin. Saan nakakas kadagiti daduma abasit la abanak, padakkelandan, pangrugyanan itiriri. Ay ayatan nyo kadi ti tunggal maysa? Wan manang, isungarod ajak ap-apaan. Ala, sapay ko mga rod takasta, ading ko. Ay, una yan. Talaga nagpigsa ti Tudo. Kasano ang makaawid na ngay Melay? Inawag ako ni Jonathan. Saan na kun nga umay sukunan ta nagpigsa ti Tudo? Ape ngay. Itaapanawan ang kasapulang. Motor mat nga rudilugan na. Mabasa kami matlaan. Nungay mangayab iti tricycle ta iso ti pagluganan tayo. Aywan gaya man niya. Nagrigat ti mga iti pagluganan ita nga oras. Sapay rumabiin ket ni agtudtudo. Agore ka ta i-text ko. Sapay ko matag-reply adagos. Sige, tapno saan ta amarabyan unay. Aday ta. Na-i-text ko na. Oh, nag-reply adagos. Anya ti ko naman. Ay, saan ka no ang makaumay? Apay nga. Di na ba't kumbaga no apay saan ang makaumay? Unay met day ta taon. Ita ka sa pulang awan. Wan na ron. Padasam nga awagan. O sige, mabiglaan. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Cannot be reached. Jack makontak ti number na. Ay, anya matan. Anya ti Serbi day ta boyfriend mo. I-break mo laangan. Ay, maruruda. Hello, love. Kumusta? Di na ka di ma-miss? Ha? Agkita ta kumaidisigo da pagkitkitaan ta a restaurant. Saan ka kading agungot kanya? Apay ko mga agungetakkan ka. Tingin siya pa ng sundukan kay di Kalman. Awan day Jayan. Idi inawagak ni manang ko. Imbaon na adagos nila kay na anang sukon kanyak. Kasta? Nasayat nga ron, ha? Basta, agkita ta inton madamdama ha. Urayan ka iti restaurant apapapananta. Sige, bye! Hello, friend. Oh, apay ni mawag ka. Adak dito restaurant apagkitaan mi kumaka ni Jonathan. Ka? May sakit ka 2 oras ko nga agururay dito eh. Di mo't la sumangputan. Apay nga Mga nadadaka sa napasama kan kwa na. Jack mo't tan makontak ti number na. Saan ka di asimret di ta panunot mo? Nga inranta na ti saan nga umay? Nagsarita kami. Inawagak iti cellphone na. Amo namat nga agururayak iti dayto a restaurant. Sige, urayan nak di ta. Ta umayak. O sige friend, urayan ka. Hay, kita dandanin mangrikap da iti restaurant. Ngam awan pay de boyfriend mo. Imbag kumano nag-text asaan ang makaumay. Dayta nga ron ti pagdandanagak, friend. Ay na, saanan arumbang ang madanagan kay tikas di atao. Tirumbang kan kwa na, i-break mo. Kaya't kung nga ron gagbalin naragsak dayto a relasyon mi. Ay na, friend. Wan, amok dayta. Pampanunutam ani Jonathan tika forever mo. Ngam saan? Denggam to'y ibagakan ka. Nauman kan ka ni Jonathan. Saan na kan nga ay ayatan. Iso asaan kan amang namnamapay. Mala, bayadam kit din ti in order ta. Taagawit nan. Rabiin. Nakasaksakit manang. I-break na ni Jonathan. Babaan iti text. Basaam ti mensahe na manang. Nan, kita man? Saan kan nga ay ayatan?
Lipaten nakon. Goodbye. Di talaang timbagana? Ay, makitak laang DJ alalaki. Ha, pagsasawa ka talaga. Ngasing patak mata girlfriend. Saan ko nga inapapa? Liniklikak ti nagselos. Diyak matinungungtan. Gamapay akastoy tinagbanagan ti amin. Apay, manang! Mario, sikat ti inawagak. Tadyak makontak ni Jonathan. Agyaman naktay may ka dito restaurant ako nakapagkitaan ta. Anya ka diti maipay ko kan ka. Gayam mo ni Jonathan. Iso nga amom ti mapaspasamak kada kami adwa. Wan. Una na. Asaan ka kanupulos nga agselos? Nga okay amin kan ka dagiti aramiden na. Ha? Saan na ati puti kasta? Ngamin. Kasla di na marik na ti panagayat mo kan kuana. No kasta anakan anos ka. Adi mo man laapaan nga uray sagpaminsan. Anya? Apalak nga rod. Tanakatumpong itikas kan kakaanos akaayan ayat. Dayta ti rason no apay nga in-break nak ni Jonathan? Kasta mo ti kunana kanyak idi. Ngamkit di. Addan sa bali a girlfriend na. Anya ni Jonathan? Kaya't ko kumama kasarita. Bayam. Tay bagak day takan kuana. Ngamkit di. Padasam manan nga awagan. Barang sungbatan na ti awag mo. Talaga saan nasungsungkatan ni Jonathan ti awag ko. Agraman text ko. Di na pa'y replyan. Apay. Anya tinagbasulak kan ko na. Takastoy ti aramidan na kanya. Belay. Ha? Nanalagring. Adda, ak dita paraangan mi. Idi nakita ka dito'y paraangan yo. Palpaliiwan ka. Kat kaslada pagdandanagam. Asino ti awawagam iti cellphone mo. Ti ka di boyfriend mo. Kwa, nana. Mala. Agtugaw ka ta agsarita ta. Balasang ko. Nana. Siguro. Nag-break kayo iti boyfriend mo, anya. Nakitak nga min, dyan ang itulod idikan ka anak ka motor. Kat iso siguro dahi jay ti boyfriend mo. Uwan, nana. In-break nak ngamin. Kat kasladyak maaklon, nana. Mel ay balasang ko. Saan nga amin a relasyon kat nabalegi. Ngamkit di, no talaga anapod no kan kati kaayan-ayat mo. Saan na ka nga in-break? Kat maawatan na, kan mapakawan na ka no adaman nagbiddutam, arason no apay nga in-break na ka. Nana. Ay, Melay, saan ka unay nga agliday akasta? Taam nga adapay mas nasaysaya at alalaki, adumtengkan ka. Nana. Nakasaysaya at kaabalasang, kan napintas ka. Isungad dan to dumteng anapod no nga ayat, amas maikarikan ka. Aging gaita, Mr. Lonely, 2 na bulan tinapalabas, manipod imbreak nak ni Jonathan, makunak anasagit pay laeng tinhagam ko. Saan gayam nga umdas anasingpet ka, tapno ayaten na ka ti maysa a tao. Daytoy man ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Melay. Melay pagayam ko, saan na maliklikan ti di pagkinaawatan. Ngam iti sabali abangir, kasapulan met dayta, tapno mas mamamuyo ti tunggal maysa. Di ta makita no pagpatinggaan ti panagayat, ken panangipatagyo iti tunggal maysa. Ala, sapay la ko ma, tadumteng to tinapudno nga ayat, apara ken ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Melay, iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti mat direksyon,
Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman gamitin kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Mercy. Asaan nan apailanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nakababain man ti pakasaritaak. Ngem kayat kulatta apaikan biyag dito'y programa yo. Tamok a makaipaay iti basit nga adal kadagiti dumdumngeg. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Mercy dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Oy, Marcy, kasla gusto kan kadila kaya kanayon nga umay dito beer house Ni Tata Magno. Juan, ag gusto kanya. Agtawon day iti 55. Anya kano ti trabaho na? Adda pwesto na paggatangan iti lupot. Ado nga ro ti kwartana. Mabalin, tatunggal umay. Katlimad nga ikanak iti kwarta. Manungay, 2,000, 3,000, kababaan ti 1,000. di swerte ka. Kunana pa'y kitin ang asawaan na kano. Oh, di mo pa'y kaya. Adan katulungan amang padakkel iti anak mo. Kuha. Pampanunot at nga roday ta, Anchi. Makiasawa akon kanila kay Magno. Total, ado ti kwarta na. Adda ak manayan. Ta ibagak na agawitan iti balay. Yawid na? Wala. Agtengatan. Ikalay sana? Wen, ikalay saka. Kasanong ti 2 taon na nga anak ko. Isurot mo No kasta, isurot ko matan agraman ti agaw awir. Wala. Oh, sige, umanugot ak. Kaano ngay nga umay na kami sukunan? Uray ton bigatan no day tati kayat mo. O sige. Umay na kami nga rod sukunan iji dagusmi. Wen, adamat tayo lugan ko nga aramatan tayo. Sigurado ka ayawid na? Wen, Mercy. Asawaan ka. Aday ta, nakasaganan dagiti gargarat ni Magno. Siya akong timangibunag. O sige, sikati makaam mo. Nabayadak mo tente di mo pa'y nabayadan nga abang mo. Agyaman na. O ala, umuna kayo na jilugan, tabunagak dagiti gargaritsyo. Sino dagito inasangpat mo dito balay mo, Manong Magno? Kwa, dito'y dan nga agnaed. Sino dagito'y? Mercy, yamamok kan katikapsat ko. Kumusta kayo, Nana? Manong Magno, anya ti kayat asawan daytoy. Asawa ek ni Mercy. Anak na dayta ubana. Ket taga-awire iti anak na dayta balasitang. Anya? Pakanam dagita? Delia, di ka nagsawi ti jak magustuhan. No di mo kayat ti kaadada di ti balay ko. Mabalin mo latta ti pumanaw. Anya? Jak la kayat ti gulo, Delia. Kayat kakasarita asiksikalaan, Manong. Tanya ko matibagam? Sumurot kay di terasa. Tayjay ta nga agsarita. Anya ti nagsaritaan nyo, iti kabsat mo? Saan mo nga italtalak ti kapsat ko? Dito'y nga agnanaed. Ngam saan nga iso ti masurot? Gapot na balay ko na ito'y. Di na kadikayat nga agnaad kami dito'y balay mo? Well, ngam kasi tinakunak. Saan nga iso ti masurot? Amang ano saan kami nga kinawatan? Iso nga isubli na kami laangan iti dagusmi. Sana? Agyan kayo ti balay ko. Kan saan kan ngagtrabaho? Ha? Agyan kayo ti balay. Kat sikan ti makaam mo nito eh. Sana mabalin. Kayat ko latat yag trabaho. Ad-addan adinak kayat ti kabsat mo para kan ka no adda akla diti balay mo. Sige. Sikat ti makaam mo. Agtrabaho ka lata no dayta ti kayat mo.
Leta, naka-grocery ako. Kompleto tayo niti masapsapol dito kusina. Uray gatas ti anak mo, gimatangak mo ten. Ani, nagsaya atan no kasta. Wala. Kan gimulpi ak mo ten iti para iti ref. Mapunulakit iti ref tayo. Saan kami nga agbisin iti sidong mo, Magno? Sana talaga. Iso saan ka ngagbabawi asimurot kanya. Juan, talaga sa anak ang nagbabawi. Agkalay satan iti mabiit, Mercy. Saan pa nga ita? Basta agdanata pa'y laang. O sige, sikat imakam mo. Ay, maturog ta nga rodan. Tagtrabaho ak pa inton bigat. Agtrabaho ka lang iti pwesto. Ay, saan? Diyak kayat? Ada ijay ti kabsat mo. Amang ano saan kami nga kinaawatan. Agtrabaho akla ta ijay beer house. Isarak ka lang arunan iti sabali at trabaho. Basta pumanaw ka niti beer house. Ijay latan beer house? Awan mo't parikot ijay? Ngam ado ti lalaki ijay. Ay, awan parikot iti dayta. Alaman na yun. Sikat imakam mo. Maturog ta nga rodan, tani. Kaya't konti agina na. Mas daawakan ka. Mayat lang araw doon tibiyag mo iti danan ni Tata Magno. Ngam agtrabaho ka pa lang di ti beer house. Ay, kayat kumatlaang ti agtrabaho. Sana bale. Tadamot agaw-awil iti anak ko. Kat, kasanungay. Ikalay sana ka din ni Tata Magno. Kastati ko na. Ngam ko nakasaan pa'y nga ita. Di ka pa'y pa ikalay sa. Panunutok pa'y anayin bag. Nagasat ka, tanasaya at tao ni Tata Magno. Adapay negosyo na. Saan kayo magbisin na agina itidan nana? Among ka di. Akayat ko lati sinmurot kan ko ana. Gaputa amok asaan kami nga agbisin itidan nana. Ngam saan ko nga ayatan. Masursurong to nga ayatan. Kinapod nuna. Ada nakarik na iti ayat, Angie. Asino? Ni Joel. Kumusta ka, Mercy? Kailiw ka makita. Ha? Kailiw na? Wen, kailiw ka. Mabalin ka di arumwarta? Ha? Agpakada ka pa lang dito yung beer house, darumwarta. Angam sa di na ti papananta. Kaya't ko ti agpasya-pasya. O sige, agpakada ak nga rod iti boss mi. Sige, manganta. Di kagdanag, tasyak ti agbayad. Adamot kwartak ditoy. Saanin? Siya akong ti agbayad. Kaya't agyaman na ka. Tapinat gamtikid daw ko arumwarta. Apay ka di asyak ti inawis mo. Idinto ta adamo dagiti mas na pimpintas iti beer house. Sikat ti kayat ko. Idi pa'y laing nga adda pa naggustukan ka. Ha? Dayta tipod no, Mercy. Apay nga rod nga itala ang ibagam dayta. Apay adi mo imbaga idi. Ita, taadan simurutak alakay? Sana parikot dayta. Anya ko na, no simurot ka kankwana. Anya? Tinapateg, agkit kita ta. Ket naragsakak, asikat ikadwa kita. Ay, Joel. Pasensya kan. No itala ang ana iturid ko nga imbaga tuyirik na. Nasaya at tasimbangpet kan, Mercy. Nagdanag akgapo tadi ka makontak. Apay pay lang amin nga inuray na. Naturog kalaktak ko man. Napana ka di beer house sa pagpapaayam. Katawan ka ijay. Anda nagkuna nga danang sukon ken ka alalaki. Saan ka kanun ang nagtrabaho? Ako Juan. Tay best friend ko dayjay alalaki. Iso nga inawis na. Takinuyog ko laan ang paspasyar. Ada ngamin parikot na. Iso akayat na nga iliw-liwag. Babaan iti pa nagpaspasyar na. Kasta ka ni? Kasapulan na ti kasarsarita. Iso akinuyog ko laang. Alangarutan. At balis ka ang maturog tan. Hoy, Mercy. Mabalin ka di at tumulong kay ti trabaho dito balay.
Ultimo na nga nanyo kat itabak yun di talababo. Ha? Kwa, awan. Ugasan to ti taga-awir. Di pala si kati aginaw. Ipatudon mo pa'y laang iti taga-awawin. Nabannog lang arudan ang naglaba. Imbis as sumanao ka di tabak-baketan. Di pala sikat ti aginaw. Nagbidot at talaga ti kabsat ko anang yawid ka di ti balay na. Nagayat iti saan mo't ang mapagtalkan a babae. Anya sana mapagtalkan asasawa mo't, nana? Ay na, Mercy. Langam-laangan kat saanan ang mapagtalkan. Ay, uraan niya pa iti bagbagayo. Awanan maaramidan nyo. Ngamin, ay ayatin nak ni Magno. Kat di na kabaalan ti mangisi na kanya. Sa pailakom tamakita na ti kasta nga ugalim. Kat isina na ka. Awan babain mo. Nagipulong gayam kan katikabsat mo, Magno. Pasensyam la ko man ti kabsat ko, Mercy. Kasya talaga ti ugali na. Ayan ka di ti pamilya na. May isan na balo. Kat aday ti adayo a lugar ti kakaisuna nga anak na. Kat gabutag may isa, may nakipagnaed di ti balay ko. Masurunak kan kwa na. Numabalin la kuma, kat jak kayat akabalay. Iso apapanawa mo? Ha? Sa dino ti papanan na ngay no papanawat. Oh, di agabang iti pagnaudan na. Agsusweldo mat kan ka. Na sige. Mayam, tay bagak apo manaw di ti balay. Agyaman nagtadakan, Joel. Kunak no di kan umay dito'y pagpapaayak a beer house. Kaya't ka makita eh. Kailiw ka. Rumuarta ko ma. Sa di naman ti papananta. Iti dagos ko. Ay, sika Kailiw nakman ako na akuan. Ingka nagpakada. Tamapantay jay dagos ko. Saan na balingad na balay mo? Basta ka na yung tangag kita. Sikaan talaga ti ayayatak, Joel. No apay akadag ito'y laang imasidag ka kanya. Saan na bale? Tinapateg. Ay ayatin ta ti tunggal maysa. Kaya't ko ti agnaad dito'y dagos mo. Sika ko man ti kabalay ko. Sige. Dito ikan ngagnaid. Ngam kasanon ti anak ko. Adapay balasitang akadwak. Nga iso ti agaw-awir iti anak ko. Sika lang ti kayat ko. Jak kayat nga da makasinga kadata. Nang runa pa tasilid lang ito'y ababangat. Para kadata da ito'y asilid. Sige. Sana ko na pumanaw iti balay da Magno. Ngam, kanayo nakto nga umay dito'y dagos mo. Mabiit man laang balasang kaw. Agsarita tamampay. Anya ti bagayo, tata? Kana sino kayo? Ay, siyak ti caretaker. Dito'y a boarding house. Kasta ka di? Anya ka di ti bagayo kanyak, tata? Anya day tanapan mo ginataang? Kapikan tinapay, tata. Kasta ka day. Nakita ka nga may nakadwa ni Joel idirabi Siyak ti kaayan-ayat ni Joel, tata. Apay? May kamanukan a babae ang nakitak akadwa ni Joel dito'y Ha? Ay, ni Joel talaga. Agsusuko ti babae iti biyag na. Anya? Kanayo na bagbagak ni Joel. Hangam dinakdenggan. No anya laditan ti bagbagayo, tata. O sige, inakon, tama nga numatagtagan ni Joel nga agur-oray. Saan mo apatpatyan ni Tata Gudo? Sipsiputan namin agaraw dagiti agababang dito'y. Ngam amang ano po na ti kunana. Nga agsusukot ti babae iti biyag mo. Saan mo apatpatyan ko nakmet? Alaro din. Agkapitan tagawid ako. Amang ano agatap kanyak ni Magno. Narigatan. Sige. Ket umay kan tumanan dito'y dagos ko Urayan ka dito'y. Wan, awan pagdanagam. Kanayo nak nga umay dito'y dagos mo. Inururay ka sumangpat. Pasensyakan, Magno. O sige, tayo nakagpalas. Sabi no tinapanam kalpasan ti trabaho mo. Iti balay ti katrabaho
O sige, agtalikakan ka. Wen naskan nga agtalag ka kanyak. Tanong saan? Panawan kan. Luklukon na ka day ta babae, Manong. Ha? Kitaon day to'y ladawan iti cellphone ko, Manong. Adda kadwa ni Mercy a lalaki arimwar iti beer house. Kat nakaakbay ti lalaki kan kuana. Anya ka diti sasawom na Nadelia. Nangibauna kiti magpaliiw kan ka, Mercy. Gapo ta sipod pay, adwa-dwa akon kan ka. Aluklukom ti kabsat ko. Sana po no dayta. Joel tinaganday ta lalaki, saan ka di? Kasta kano tinako na ti maysa ka dagiti katrabahuam, anagdamagan ti imbaon ko amang paliukan ka. Kat agdenden na kayo kanon iti dayta Joel. Ha? Iso akadagitoy, kat saan kan amat maturog diti balay ni Manong Magno. Ngamin, ijay kan dagos ni Joel amat maturog. Pudno ka ni Mercy. Ibagam ti pudno. Saan kan ang makapaglibak, Mercy? Mismo akatrabahuam tinangibaga, ngagdenden na kayo iti dayta Joel. Magno, saan mo kumapat patyan dayta? Panangdadaal na laang kanyak dayta. Sige. Sika ti patyak, Mercy. Kat sapay ko mga rod na saan ngagpaiso. Joel, kasano dayto yan? Aginaw aksamad tan. Anya? Aginaw ka? Juan. Apay nga intulok mo? Apay, di mo kaya tamadanta iti anak? Jakpay kayat. Ngam kasano itan? Parikot mo dayta. Di na kun ibibiyang dita. Mercy, apay ngagbakbakwar ka. Ay, Magno. Madila ti rusok ko. Aginaw kan, Mercy. Saan ka di? Siya kun mismo tinagsurot kan ka. Aging ga iti dagos ti agnagan iti Joel. Adda ka manin ditoy? Nakasaritak tila kay a caretaker iti dayja boarding house. Imbaga na amin kanyak ti maipapan kada kayo ka ni Joel. Manong Magno, kayat mo ka diti mangtaraken iti manglilipot? Kasano daytan? Masikugan day ta babae. Aganak tumanen. Ngam saan mo't asika ti ama? Delia. Adakan ka day ta, Manong Magno. Adakan kan amang ngedeng. Wala. Itamot lang, Mercy. Umanaw kayon diti balay ko. Saan kan akayap? Ha? Umanaw kayon. Tamangan na niya pa iti maaramid ko ken ka. Pinapanaw na kami ni Magno iti balay na, Mr. Lonely. Ken tinalikudan nakmet ni Joel. Pimanawan ni Joel ket jak ammo no sadino ti ayan na. Impas ngay kung arod ti anak mi kini Joel. Pagbababawyak man akastoy tinagbanagan ti biyag ko, ngem awanen mabalin ko. Nudi ti agbalbaliw laengen. Tuy pagayam mo, Mercy. Agyaman pagayam Mercy iti daytoy apakasaritaam. Tinasken ita ket ti panagbalbaliw mo. Addan anak mo. Ket isuda kuman ti pangpangrunam. Igaed mo ti agtrabaho para kadagiti anak mo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Mercy, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez, ken computer recording technician, Joffer Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.